ole ama sain thlir tu le ngai thatu zong te in zawain chi bai ka buk ve ka cheu hei kan hmu le kan hriat angin are sa chuan motor changkang lutuk mai thar adong le tanot maya avan nei khop maya ama sain are sa kalompui em ani ti kha kan soi ma sadua ama are sa hrim hi ai kona ron tel lai te atang to khanin mi puin kan ngai ven na sa ti chon ai konan zau chia boruak aron nei lian chho em a chunga boruak a chon boruak ngai thak nuam lo deuh te po engma chang chon aron tel le zau thina ala reyang rei lawang ti mai te kan soi chowa ke zoram mi pui ti atling chowa ama hi hei bei sei phakin ti tang aron in vor chho ta zela alar hi ala top lo ala kal don chau ni te ponan hriat zoka hei kan ram mizoram bi ka hian zai thiama wanga lar em mai pu bala sai lawa a oma ti chuan ani po kha a hun lai kha chon lar vet takania mi zong ena kan du ron le azai kan ngai thak kan du em kha nia ti chuan hei tuna aresa aron lang le a hei pu banal sai lo po kha te khin thei thuak em o kan ti hial to a thil don te chi sang han ngai tu a fan stena anti sakte le zoram me puina an ngai hlut dan te han chu thian pu banal sai lo le pon an khai khin thei thuak to in kan hria tu na hi chon mizorama hian atop ani deuh to in kan hria hetiang tak maya zai thiam lar aresa mizoram in kan nei hi aro pui ka tia lar zel tur pon du sakna kan hlan ni sela ama aresa nun hi kan lo chik ve wang thina hetiang taka van nei na mal som na an dong chote hi a om hle in kan hria a chan chu pathian a tia tin anun zia moi boka aresa na tang hian pathian ti hlut ziate pathian thu oi that ziate alang chiang hle in kan hria kan pathian po hian ama tia ama bel tlat tu te a en san lo zia alang chiang khopin kan hria chu wangin thalai tam takte zoram mi puite na tun aina sa zoga pathian kan tria pathian lam kan hoi hi atul tak zatin kan hria eng po ni se aresa pathian mal somna i don zong a hian kan lompui cha i hun ban le zel tura po pathian mal som tlaka nun bang zel tur du sakna kan hlan che ni